Metal rods were strewn across the streets and vehicles toppled over. Allah'ım sen yardım eyle. Ya Rabbim bizlere yardım eyle ya Rabbim. More than 1,000 firefighters were lost. This 120 aftershocks occurred following powerful earthquake in southern Turkey. Three of the aftershocks measured 6.0 kilometers. That struck 95 kilometers in the epicenter of the moment's main event. Depremin tam merkezi. Karşıda evler yıkık vaziyette. The aftershocks stretch for more than 300 kilometers along the coast. Acayip bir şekilde sarsılmasıyla deprem olduğunu anladık. Geri döndük. Allah'ım sen yardım eyle. Ya Rabbim bizlere yardım eyle. The port of Iskandera in southern Turkey was damaged. Allah'ım sen bizlere yardım eyle. Allah'ım sen bize yardım eyle. Earthquake zone. Her yer yıkıldı Elbistan'da. Her yer. Many countries have already begun to provide humanitarian assistance. Allah'ım sen yardım eyle. Allah'ım sen yardım eyle. Allah'ım sen yardım eyle ya Rabbim. Sen yardım eyle. Allah'ım sen yardım eyle. Metal rods were strewn across the streets and vehicles toppled over.